Le lot de 152 touches vertes PBT de Sungzen se distingue par sa durabilité exceptionnelle grâce à l'utilisation de matériaux PBT de haute qualité. Les motifs exquis et les couleurs fraîches inspirées de l'osmanthus d'automne ajoutent une touche esthétique vintage à votre clavier mécanique. Conçu pour s'adapter à la plupart des claviers mécaniques populaires, ce lot offre une flexibilité avec ses différentes tailles de touches. Les touches Cherry ergonomiques assurent une expérience de frappe confortable, idéale pour le travail quotidien et les sessions de jeu prolongées. La texture des touches offre une sensation agréable sous les doigts, tout en garantissant que les motifs ne se décolorent pas avec le temps. En cas de touche manquante ou cassée, le service client de Sungzen est réactif et prêt à fournir des touches de rechange.